West Karbi Anglong PGR VGR along kedo atum aphan tharle litik kachesong ingtonte pusi Karbi arat atum kachesong pon. Karbi Anglong angkang PGR pen VGR along kedo kebe keche aso atum aphan tharle litik kachesong ingtonte pusi KSA atum sodak pen pachini pon. West Karbi Anglong Kheroni ahavar PGR VGR alongle along kedo atum aphan tharle et nangji pusi Diphu Auto Association atum kachesong pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. West Karbi Anglong along PGR lapen VGR along kedo atum aphan KAAC lapen Assam Sorkar atum pen prapjin pen tharle pon nangji pusi kedamtang Thangthang niphai 15 arni KSA lapen ASDC Youth Front atum Kheroni along ingsamjin pen chesong ponlo. Arni kangsam apor chesongdet pen hem kachevang bom ahut Kheroni Chariali along kebe keche aso atum tovar tonpetsi Karbi atum aphan tengkheng dundut. Kebe keche aso atum katengkheng dundut ajok gari motor lapen bang truck Karbi atum ahiring tangrak pen areng ahu sonang. Angtan pen kevangchot kebe keche aso atum Karbi atum aphan nanglangrok batai batai Karbi atum aphan kachenek kaholo lapen areng ahu keso nang pu pen Thangthang niphai 16 arni party lapen dhorom chipupe pin pen Karbi Anglong angkang prekjam havar arat atum chetodunsi Kheroni along ahiring tangrak pen kachesong pon. Lapen Karbi atum aphan katengkheng dun atum bang 15 kebe keche aso atum aphan raikom saike atum pen nep ingnang ponlo. এইকেইজন ওলাই পিন্ধাব লাগে। Laso kachesong bom ahut MLA Dorsing Ronghang lapen EM Amarsing Tisso atum ta chetongdunsi kachesong bom arat atum aphan chingki chethan pon. Laso katengkheng dun atum aphan law and order atum aron ateng pen ingsai pon. Lapen Karbi Anglong along PGR lapen VGR alongle alam ke KAAC atum chot kali, Assam lapen Central Government atum pen chingki chingvai pon nangji pusi MLA Dorsing Ronghang pen pachini pon. PGR বিষয় লৈ ASDC youth সংগঠনে কিবা এটা কাৰ্যসূচী, আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচী লৈছিল। ঠিক তেনেতে আন্দোলনৰ কাৰ্যসূচীত চলিত নহয়, বাটত কেইজনমান Itum ke kesung kepho nang. Kadokave Karbi Anglong arat kachini tahai. Sitame ahokpet alam ke ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut laso president aphan kepha. Sita itum Karbi Anglong along vangve si Shillong along kevang. Shillong along kevang ahut Bihari atum longle patta keklemji latum association do. Laso association atum abang Guwahati, sorry, Shillong dunsi, Shillong dunsi memorandum submit. Laso aphuthak pi pulo Karbi Anglong arat atum khamkhe dundedet ke. Pi pulo khamkhe dundedet ke laso memorandum kipi. Laso memorandum kipi khamkhe dundedet ajoine si non KSA atum ini kipung pen ke khamkhe dun dharna kedo ajoine si ili Karbi ariso ejang atum areng keso nanglo. Ining dukpik, ining dukpik. Karbi Anglong, ining longle pelang along ilitum ere ihu kachipinang. Ining dukpik, kami bukti punang. Lake pini penap alam kali. Lake chini horlong kadokave Karbi solangdo arat atum ta kopi apot la pini arni ta labangso eviction klem hai det kapen. Kilu atum si pho le pho arle kethe atum ke man-etlo gari motor chethapo ivit ivit latum kesungse arni arve latum chingtang nangne kachingtang nai ke itum rong atok aso atum. Ilitum ke arni vang kuno pak hajira kachudu nang la ta itum methang alongri along pulote cheterak chi-inso sema. Lasi kadokave Karbi Anglong solangdo arat atum an atok ano kedo atum ta thura vangnon, laso kam chunvek nangpo, chunvek nangpo. Chunche pulote ne tame ne pran chepidetji. Langtha ne non ne so bihek lang, ne so ne hem chibi te kangkok ne pata pata pe vangnon an ne langpo pen itum. Ante netum si duk chot nei ma. Kadokave ta vote kechokpo, kadokave ta vote kechokpo. Ante kopi apot la netum aduk nangchot suk nangchot ke. Ante ne ong ne ke. Karbi akhei aphan chematha damlo pulote ante ong ke choya aphan ante ilitum matha dam un-e. Lang ke lupik alam lo, koson lo ma. Karbi Anglong arat akethe kiting atum nangmeng prang nangmeng pura labangso kam nangpachun pitha. Ne amo pelo, amo pelo ne kapunti do. Ake hai do sero yang aphan pulo. CM aphan birta pidoi pu. Birta pidoi pulo. Pilo na kethak ke. Mo Delhi si do. Mo kan do lagi ta. Tumi si kita. Ate, ya Delhi. Ato mo sa do ke. Ajo ni di tuk tak tak pilo. Phone kori ra information pidoi pu. Nangli chiki de noi. Nangli chiki de na pu. Phone kori ra loudspeaker pidoi. Pula tora ta chiki de. Pini arni ke CM vangvek nai pusi patong pada kadokave kadokave lo ke. Ante vangvek, vangvek tadi tu pusi chak prok na puma. Na vangvek pusi kroi to rok na puma ni tu. Ante neng dong ne, beto ni ki dong, tak tu na pameng ni tu na pameng. Nang dong Karbi Anglong kecherai kok jam hati. Karbi Anglong kecherai kok jam hati nang tu makin preman lo, kini pan lo ke. Silo bangso along le pajok thekte pulote ladak phelang piang kang thekpi a-Karbi atum aphan pachithu lam a-Bihari aphan kadorong oi, ke nangtum nangtum chumen sem. Nini dukpik oi. Chiru pakla. Iro tem sa si pi, ko alo na kapor pi, lai te pi pi to ane ka. Para president camera po camera ini ane ka, ini tong tong ni long ter pi ane ka, ya prank long ter pi. Hai nu na te cha na lak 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 বাৰে বাৰে এনেকা ঘটনা কিয় হয়? মামাই শুই আছে নেকি এতিয়াও? মামা এতিয়াও শুই আছে নেকি? আমাৰ ইয়াত ইমান বাৰে বাৰে অঘটন কিয় হয়? আপুনি আহক, উঠক, ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত দেখক। আপুনি আহক, মই এটা অনুৰোধ, বাৰ বাৰ আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত অঘটন হৈ থাকে, সেইকাৰণে আপুনি কি ক'ব? আপুনি আহক, য'তে নাথাকক আপুনি আহক। আপোনাৰ কাৰণে আমি বাট চাই আছো। এইটোৱে মই আপোনাক অনুৰোধ। Youth festival, laso festival ahut si alanglitum president aphan kethalo, president aphan kethalo alanglitum laso, alanglitum hala ilitum Karbi Anglong, Karbi Anglong kevang. MLA aphan nangji de, MLA aphan. Alanglitum kephai akam ta ave. Alanglitum kali nangchetun bang khei sotum pini chin kening atum abang ke. Kami alanglitum la Khasi Long, lamlo Khasi Long along si alanglitum laso kini lo signature alangtum chetun lo. Laso apotsi pini arni abang ke itum Karbi Anglong, ilitum longle, ilitum adim along nangkachingki lo, nangkacheraji, ilitum laso itum kroi nangji ma, itum kroikre. Lasi pini arni abang ke nuvim non alanglitum, alanglitum hadak dharna dodam pen itum dak Sariali along, ilitum dak alanglitum Bihar, second Bihar, pu pinchong itum Karbi khei, itum Karbi khei, itum Karbi hadak kapavir, di alanglitum. Laso along si ilitum hala si pini arni abang ke ilitum ladak CM, alangli Karbi Anglong team atum alanglitum amethang ladak lapen local MAC atum pen ladak. Laso abang ke ilitum kachesong ingtong ke. Lahelo ni pudam abang ke. Halatum suri krethrok lo nepli neli etlo. Komatlo lake kivi. Itum a-line kachi, itum Sixth Schedule election ahut kaphola apotsi lake cheplang lake. Te non ante labangso aputhak ilitum aphrang bhurdetlo, ante non labangso aputhak PGR lo. West Karbi Anglong Kheroni along Karbi atum aphan langrok pen Karbi atum aphan kebi keche aso atum batai batai tengkhenglo. Lasi non ephong akachesong ke Karbi Anglong along kedo PGR lapen VGR alongle kebi keche aso atum aphan tharle lip tiki kachesong ingtonte pusi KSA Inglongpho atum sodak pen pachinipon. RNSS दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। RNSS दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। RNSS go back. Go back, go back. RNSS मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। RNSS akthu. Akthu, akthu. RNSS akthu. Akthu, akthu. RNSS go back. Go back, go back. Illegal settler go back. Go back, go back. Illegal settler go back. Go back, go. Ilitum akorte atum aphan haladak kedo atum katengkhengdun, hala nelitum ning pungtekan. Lasi nelitum kemang je haladak PGR, VGR alongle along pen lahai longle along nangkethi atum aphan plungple tiktak lapen patumi katengkhengdun atum aphan neplaple tiktak ke nelitum pini pen nelitum labangso a-strike abangke ingtonponpe pini pen pangchenglo. Lapen lason daksi kadokave aphan Karbi arat atum aphan chiningri abang lapulo, nanglitum party dhorom chipupe pina halabangso alam pen kadokave ta ke-protest abangsi chiningrilo. Sitame lason angbong pen ilitum chemathaning, kechichok chetheng pen lokle solution kali, labang ta ilitum cherangkhani, ilitum democratic way, peaceful means pen ilitum protest nang, nelitum isi apor kehot tang dolo, lasi laso ateng pen jongsi klemkle pulote la-an sose abangke nelitum akangtui angdeng kachesong abangke nelitum klempon nangkokpo. Ante pini komat aphansi katengkheng lapen kopi apotsi katengkheng lapen kopi ajoinesi latum katengkheng? La birta kelongdun ateng abang lote, ASDC Youth Front lapen patumi alanglitum lo cherap lak, ilitum korte KSA activist atum Dongkamukam ARO office along. Haladak PGR lapen VGR alongle along abang nangdothip. Halabangso kedothip along alanglitum plung nangji pu halaso kemang pen alanglitum dak dharna padonamlo. Amatsi alanglitum kechevang ahut alanglitum aphan tengkhengdun pulo. Lasi nelitum abangke komane a party amonit, komane asong pu alam vangvesi, Karbi tangte Karbi pu ajoine pensi nelitum ta solidarity chepaklang pen nelitum ta pini pen ke kachesong pangchengponlo. Itum demand lama lo. Immediately non abangke nelitum ke ajat atak kroikrelo, PGR, VGR alongle along pen ke illegal settlers atum aphan abangke dak pen plungvek nangpo, la-an avelo. Single demand lo labangke, ke nelitum la, lapen kaprek ke compromise ya alam si vangvelo. Kedamtang Thangthang niphai 15 arni kangsam apor ahut Kheroni along kebi keche aso atum tovar tonpetsi Karbi atum aphan tengkhengdundutsi gari motor lapen Karbi atum aphan areng ahung pasodunlo. Laso aputhak Thangthang niphai 16 arni Diphu Auto Association atum ta khei kachinghon kachejinso kedo ajok Diphu arongsopi auto vekvedetsi armu chingrumsi kachesong asai dengpon. We want justice! We want justice! Justice longle nelitum kachesong changse! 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 Kachesong ingtonte! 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 बिहारी दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। बिहारी दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। PGR, VGR Bihari go back. Go back, go back. PGR, VGR Bihari go back. Go back, go back. PGR, VGR alongle vekton setik. PGR, VGR alongle vekton setik. Pawan Kumar go back. Go back, go back. Banner, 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 banner. Bihari. Bihari দাদাগিৰি নচলিব। বিহাৰী দাদাগিৰি নচলিব। Bihari go back. Go back, go back. Bihari go. Lapen Diphu ahithi kulat anta panghapon-etlo. Diphu arongsopi along auto kevek atum aphan ta khangdunsi pachedam thu-etlo. কিন্তু ট্ৰিপ মাৰিব নাপাব দেই, ট্ৰিপ মাৰিব নাপাব, মেডিকেলত থাকিব লাগিব। তাতে নোলাব। লৈ আহিব না। Diphu bus kapasang adim along pen kachesong pangchengponsi Diphu arongsopi ahithi lapen Birla an armu chejengponsi PGR VGR along kedo atum aphan tharlevek nangji lapen Karbi atum aphan lapuson kachenek ke chechakche pu thangtaramponsi par-ongkuplo. Nangkok, dharna kangni nangkok ke lahelo post office athengno. Same pini netum ladak ning dukpik khangyanglo. An atave netum kachetheklong, an same netum pini ning hunduk dukpik khangyanglo. Same netum dak Tuliram Ronghang pu ajoine, bang ako, bang aso dohang kanghon ajoine pen Karbi akhei atum areng kesonang, ahu kesonang ke komat ajoinelo? Team Karbi Anglong ke-ap-e, Team Karbi Anglong keplangple ajoine si netum pini Karbi akhei atum areng kesonanglo. Pini kachesonglo pulote netum Karbi akhei atum nangkethengdun, nangkethengdun. Hare netum ang Karbi Anglong, Karbi Anglong alongsi nangkedodun chot a Bihari Bongali atum si dak netum aphan nangketheng. Pulote komatlo kechokche ke? Kerai, Tuliram Ronghang ke, keraidun ajoine si netum Karbi arat atum areng sonanglo bon. Ke-ap-e ajoinelo non. Non Kheroni, non Bokajan, Howraghat dolang. Lahai atum kanghon ajoine EM CM ta piselang. Lahai atum aphan kopi apotlo kepi nangji ke te? Kanghon ajoinelo bon non. Ke-ap-e ajoinelo non. Lasi Karbi arat atum ke thunoi, ove kimi atum thunoi. Netum chesongnang. Tuliram Ronghang aphan netum chesongnangpo. Team Karbi Anglong aphan. Pusi netum chesongse pulote netum dak, latum aphan bang aso aphan inghonbomlang. Laso la, lasi netum pini ladak kangni nangkoklo. Lasi Tuliram Ronghang ajoine netum Karbi arat atum areng sonangne, sonangne di. Bang akhei atum aphan phere nangne netum, netum chesongnangpo pini pen ke. Netum phunangpo pini pen ke, ako penap le dak Diphu ajo Karbi Anglong, tame Karbi Anglong bonnangpo penap abang ke. Lasi komatsi netum aphan pini atum ma, labang netum dak, netum langdun ding de, labang ke. Oh, lake Karbi Anglong atum council atumlo. Tuliram Ronghang lo, Team Karbi Anglong lo lake. Team Karbi Anglong lo lake. Tuliram Ronghang jongsi methang Karbi akhei aphan chinghon putangte, non along, council along, non alangtum Pawan Kumar atum aphan, komat atum aphan CEM, EM kepek atum aphan an, EM atum aphan kepek lahai atum aphan personal, jongsi Karbi akhei aphan chinghon duk putangte, jongsi alangli personal he putangte lake Karbi akhei aphan chinghon thekthe pu angthek ke ladak si klang masi klangdak lake. Jongsi la PGR VGR along lang ta election se tik putangte netum ke la tame netum ke ington masi ingtonte netum auto driver atum ahin pen. Tang ta laso gari chabi netum nama ta pangyar erhailo. La-an himolo netum. Choklo, isi alam nadi ho. Non hala dak chingvai le he. Chingvailo. Lapulo alanglitum aphan la culprit atum aphan nep amat pu jail beng chot kechokche latum momo ta ne thebini. Lasi non nelitum kechengsi kenangji abang ke separate voter list. Voter list ingthan lapni non tribal atum aphan. La-anlote nelitum jokroi jokvan dopo. Lapen isi abang ke PRC cancel lapni latum aphan. Non latum Bihar pen vangchotsi dak permanent resident man lap. Permanent resident certificate mate domicile abang pipedetni. Jongsi domicile jongsi pipedet pulote alanglitum nelitum along school along punon government a job punon nangjokdun longlelo, ilitum si chelong lapo. Lasi PRC abang non tongsekot pen cancel serakni alanglitum aphan. Non pudam nelitum JNV punon, JNV along anta West Karbi Anglong Baithalangso JNV ta parok atum si nangchodun lap athe pi apotlo alanglitum aphan PRC mate domicile certificate pidet. Mane dak permanent resident pamandet. Lasi non tongsekot pen alanglitum aphan permanent resident certificate abang ingthan serak nangji. Lapen separate voter list abang non mat semar serak nangpo. La-anlote nelitum jokroi jokvan dopo. Culprit aphan jail beng chok phasi pichot kechokche momo ta ne thebini. PRC abang cancel ni la Bihari atum aphan mate non tribal atum aphan. PRC cancel lo pulo tangte netum ke jokroi jokvan longpo. Emethang tribal atum si cholongvetpo. Permanent resident certificate abang pipedet nangpo alanglitum aphan. Ladak alanglitum aphan padonang sita PRC abang cancel vek nangpo. Lapen eviction dovek nangpo non PGR VGR along lelong. Labang lo nelitum a-demand abang ke. Non tongsekot pen eviction abang do serak nangpo. PRC abang ingthan serak nangpo lapen separate voter list abang semar nangpo non tongsekot pen. Council aphan ultimatum lo. 1 week angbong eviction a-notice olai noi. Jongsi olaile pudang de sodak pen nangchesongji. Ako netum kachesong ke evict ve tik ke netum ingtonte. Council aphan ultimatum lo lake. Warning puchot ta kali. Ultimatum lo 1 week. You just have 1 week time. issued a notice to evict the PGR and VGR land. This is our land, not the land of those who have come from UP, Bihar and encroach our land. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.